Чӑваш Енри телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа кӑҫал республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Вӑл шутра Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче уяв концерчӗ хатӗрлеҫҫӗ. Унта чи пултаруллӑ студентсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Татьяна Киселева та. Вӑл сӗрме купӑс ӑста калать. Ҫак музыка инструментне Татьяна Киселева пӗрремӗш хут алла тӑватӑ ҫулта чухне тытнӑ. Унтанпа вӑл унпа уйрӑлмасть. Ҫав вӑхӑтран пуҫласа хӗр Шупашкарти Воробьев ячӗллӗ иккӗмӗш музыка шкулне ҫӳреме пуҫланӑ. Унӑн пӗрремӗш вӗрентекенӗ Наталья Серегина пулнӑ. Унта Татьяна вунӑ ҫул ытла ӑсталӑхне туптанӑ. Вӗреннӗ вӑхӑтра сӗрме купӑс калакансен ансамблӗпе чылай хулара пулса пултарулӑхне кӑтартнӑ. Ун хыҫҫӑн хӗр музыка пӗлӗвне малалла аталантарма шутланӑ. Халӗ вӑл Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищин пӗрремӗш курс студенчӗ. Кунта унӑн тӑватӑ ҫул вӗренмелле. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчи хӗрачана мӗн пӗчӗкрен ҫывӑх. Вӑл амӑшӗпе пӗрле час-часах театрти репетицисенче пулнӑ. Унӑн амӑшӗ чӑваш халӑх артисчӗ Маргарита Финогентова. Ҫакӑ пулас профессине суйлассине чылай витӗм кӳнӗ. Музыка училищинче Татьяна кӗске вӑхӑтрах хӑйӗн тӑрӑшулӑхне кӑтартма пултарнӑ. Вӑл питӗ хӑйне лайӑх кӑтартать, конкурссене те хутшӑнать. Халь ак пулчӗ конкурс Шапир ячӗпе хисепленекен конкурс. Унта вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнса республикӑри форум «Одаренные дети Чувашии» тетпӗр ӑна кӑҫал декабрьте пӗлтӗр иртсе ӗнтӗ. Вӑл тоже унта хутшӑнса та тоже пӗрремӗш вырӑн йышӑнса конкурссене анчах мар, пӗтӗм концертсене те хутшӑнать, мӗншӗн тесессӗн хӑйӗн пултарулӑхӗпе пирӗн пата килекен ҫынсене паллаштарать, хӑй малалла вӗренесшӗн тӑрӑшать. Оценкӑсемпе пилӗксем анчах илет вӑл. Училищӗре Татьяна Киселевӑн сӗрме купӑспа калас ӑсталӑхне Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Вера Потапова аталантарса пырать. Вӑл хӗр хӑй тӗллӗн те нумай хатӗрленине, концертсене хутшӑнма сцена ҫинче хӑйне илемлӗ тытма пӗлнине палӑртрӗ. Вера Владимировна уже алӑ ҫул ытла музыка енӗпе ӗҫлет, училищӗра та, ытти шкулсенче те ӗҫленӗ. Вара ун педагогӗ хӑйӗн пултарулӑхне, хӑйӗн юратӑвне, хӑйӗн опытне темелле ӗнтӗ, хӑйӗн мӗн пӗлнине Таньӑна вӗрентсе пырать. Ун пек педагогсем Чувашинче сахал пултаруллисем. Хӗрӗн пултарулӑхӗпе ӑнтӑлӑвне кура училищӗре вӗрентекенсем унӑн пуласлӑхӗнче иккӗленмеҫҫӗ. Малашне Татьянӑна пысӑк сцена ҫинче курма ӗмӗтленеҫҫӗ. Питӗ шанатпӑр вӑл малалла консерваторине кӗрессине. Консерватори хыҫҫӑн, конечно, эпир ӑна хамӑр патра та курма хавас пулӑттӑмӑрччӗ, мӗншӗн тесессӗн педагогсем кирлӗ студентсем вӗренме кӗреҫҫӗ. Хамӑр патра вӗрентекен педагог пулассине те шанатпӑр. Пушӑ вӑхӑтра хӗр театра ҫӳреме, концертсемпе спектакльсем курма, тӗрлӗ жанрлӑ юрӑ-кӗвӗ итлеме кӑмӑллать. Халӗ вӑл пулас зачетсемпе экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытма хатӗрленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Виктор Степанов.